Bái, bagor bacca hoilé ibáre hoó de Abbas Arakci. Abbas Arakci óilde Racia giyé ar Raciar president Putin loire dahá goijjé, ítara uggúa meeting goijjé. Meeting goijjé óilde Mustafa Kamani, zennán Iranor president ehón notun asé ibá. Ibáye hodin message diyé, message íin loi óilde giyé de ítara uggúa beci lamba time foijjonto meeting goijjé. Toi meeting goijjé de éçe ki hoiyé hoilé, Racialla óilde kúle ebbere kúllam kúla kúla Strait of Hormuz. Kiyólla hoilé Raciaye zeilla niki modot goijjé Iranor, éilla oinno dec ókkol modot no goré. Kiyólla hoilé duniya yíanor mazé beci modot goríbo hoi hodún dókabaz asé, fisé fisé zaiyóre fundottún mare de. Zeilla niki saité gile añárar koumó asé. Añárar koume zennán niki Mog bagire maitto gil, ARA, RSO, ARSA, beggún gil. Kintu onora beggún deikkó har fundottún hone mari diyé. Yíayo Iranoré éilla no goré Raciaye, zeilla niki zuban diyé éilla mane ki zuban raikké. Yar fore sobsaite arekkán óilde notisor hotá, onora notis goijjó né hoi no fari, yían óilde añí beci notis goijjí. Ki hoilé, zennán niki Abbas Arakci ar óilde Raciar president, ítara uggúa zennán meeting or mazé boiccé. Meeting ibá óilde ciyarot boiccé de óilde ciyar mane hañsa hañsi ebbe dháke. Yáni Irane zodi ki kessú hámla goitto sailé uddú mane fare, ekkán dhoóñr. Yar age honikka zodi ki Raciar president zaile boile toile dhoóñr lamba kum loiyóre boiye. Yáni mane honekkán attack tetek goríbo bóli ar oinno kessú goríbo bóli. Kintu Iran loiyóre zennán boiccé ebbere óilde dháke. Ar óilde Putin zennán niki Raciar president Iranor beci tarif goijjé. Kiyólla hoilé Irane mane edin modot ókkol goijjé ar ekkán mane friendship, partnership yíanoré ítara daháiye. Daháiye de hoilé ki hoó de hoilé Iran óilde beci takotor sáñte mane zitte larái ibár mazé. Ar oinno Saudi Arobor dhikka, UAE dhikka, Qataror dhikka, oinno oinno Muslim country dhikka Amerikar gulami no goré. Mane nizor manúic cóhid óileyo nizor decólla bóli ham goijjé, zedún president ókkol cóhid óigiyoi, únottún bare Mustafa Kamenir ehón zennán Iranor mazé president asé, ibár beci tarif goijjé. Kiyólla hoilé ibá zeilla plan loiyóre Amerika edde Israeloré sibi dóijje, e dórar mazé ekkuar faní ainné. Yar fore report mutallek Iranor official ókkole clearly yían hoó diyé de ki hoilé, Iranor mazé zennán niki Iran loiyóre uggúa giya loiyóre, Amerika loi uggúa cántir befare hotá hoibolla gil Pakistanor mazé. Ibár mazé zennán niki vice president Amerikar JD Vance gil, iín óilde mane itte mane kessú no cúde. Iranor official e hoiyé de yían itte beggín Israelor hotá fúni, Israele zeilla zeilla hoór éilla éilla gorédde. Mane yían itarattún ekkán cánti anibolla lain nái, aró ocánti anibor mon. Yíanolla bóli deal yían cancel óigiyoi. Tóile ehón itara zennán Amerikar president Donald Trump e hoódde ibá uggúa Amerikar mazé dhoóñr uggúa official loiyóre ar matta ibá deal goríbo, lamba time foijjonto time loiyé. Kintu Irane hoilla mara maijjé, hoilla dúa dúiye onora beggún deikkón. Ar Musolman country óile illa Iranor dhikka ówa foribó. Ar gín óilde beggín gulam country, inore Musolman country óile uddú guna óibo. Ar beggúnore assalamu alaikum. Video zodi ki bála laile share goríban ar añár page ore follow goríban.